Kalau kita menafkahkan sebagian harta yang kita miliki untuk fi sabilillah di jalan Allah, maka akan diganti oleh Allah min haitsu la yahtasib, dari arah yang tidak disangka-sangka. Laguq sengaq saq kurang yakin, pelungguh tiang Bapak Ibu, maka mele besedekah, pengajian 2000 sawah loas-loas. Ibu, ketua ni mangkin nggih. Mu jawab jujur-jujur tang. Ande mah jauq kepeng 100.000 julu ne mall. Yang tame juk mall jauq kepeng 100.000 yang belum belanje. Kediq ne toloq? Kediq ne toloq, Bapak? Oh, kediq base nggih. Bujur nggih. Mangkin tame juk masjid, jauq kepeng 100.000, sorban tiang yaq melayang mangkin, suruq besedekah pada 100.000. Lueq atau kediq? Lueq. Jujur. Kembe lamun 100.000 leq julu ne mall jaq kediq? 100.000 dalem masjid jaq lueq. Kembe? Leman bedoe telu macem, Bapak. Lamun tuah bedoe telu macem, Bapak Ibu, insya Allah ye kedait kelebon gawe ibadah. Ye ampun sembahyang maraq dengan tebalik. Sujud maraq manuk notok, cucek, cucek, cucek. Leman bedoe telu macem. Bejumat, taroq diriq saq rapet baling kance masjid. Dalem baling di tengah khutbah Jumat. Demen kamat baruq pasang ketopong, belayu di masjid. Paling muri dateng, paling julu noleh. Kembe? Leman bedoe telu macem. Nggih? Ye ampun ndeq bani besedekah saq lueq-lueq. Maka bani besedekah 2000 sawah loas-loas. Leman bedoe telu macem. Ye ampun ndeq demen ngaji saq melo-melo, Bapak. Baruq tebeng pengajian setengah jam, wah besile, wah nyelepek, wah beselangah, wah moal. Leman bedoe telu macem. Ye ampun ndeq demen zikir saq lueq-lueq, Bapak. Baruq tebeng zikir 100, saq batu mentan araq. Kesedang mentan araq, subhanallah. Tiang pire kali to beraye. Zikir dan doa akan dipimpin oleh Haji Lalu Suparda. Baruq tegelemik doang, wah tetepe kepo kiri kanan. Aran biase tiang mau pimpin zikir 100, lagu zikir. Jadi tegelemik doang, tetepe kepo. Kembe dia. Lamun zikir 300 kali, ndeq jangke 10 menit. Nggih? Jero jenteng takut parah, tebingin zikir dan 300. Engkah suruh jadi pimpin zikir, ciri lawan. Laguq cobaan merimbang dari TV. Mulai jam 9 ke malam sampai jam 4 ke lewat sanggup kelar baca baca. Ya kembe ni anu kebotoh. Apa yang kebotohan tu kerayu? Dengan main tinju leq TV, kebotohan. Kami menang ni. Dengan pilih bupati, kebotohan. Ujan teri, rebah mele kai, kebotohan. Kesawut, kenapa kibar barang kau itu? Dengan lampah tu perayu masih kebotohan. Milih nak belok dia aneh. Apa? Wah, tentang silaq sekali. Tuan Guru, kebetulan lemaq bian, ya nyiwaq inaq. Mu pelinggih ke pimpinan zikir yang 1000, kuping tausiah dia sekali. Wah, mu manggil jamaah ni dia, Bapak. Oh, nggih sampun. Oh, bagus. Aku demen anu 1000 dia. Maraq laun dia dateng, oh. Dia dateng, dia tersal zikir, mulai zikir. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Baru naraq 300. Sok batuk ke tanah, kesendam maraq. Ya, ya, waduh, masih kembali. Waduh. Kembali ke sini nanti, ke satu rumah tu. Saya ingat dia mau tahu model batuk binaan. Sama tetep piaq-piaq ni. batuk, bengeh-engeh negeri. Demen tuntut 1000, la ilaha illallah. Eh, sapa meneh ki? Oh, lengah ni lideke. Eh, mokaq taoq diriq tebikin nyeribu yang mangan dulu lima deh. Rumun. Mokaq taoq tebikin nyeribu yang mangan. Buat mulai berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ini kan terima doa sini nih. Allah pemunas Bapak. Cuma dengan ngeprak. Oh, sekali-kali kamu nih baik. Ngapa belok doa malik? Sekali-kali lah kena. Asal ndeq pernah oleh baik. Tutup doa, Bapak. Yang asal ingin kamu doa. Akhir bersolat, amin. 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 Al-Fatihah. Dia tinggal baca, dia bersolat satuan. Situ satu, nggih, gerobok sekeq, dikunci sekeq. Oh, sambil sangkat poin. Oh, aduh. Ya Allah. Dia cocok bos kasih kena. Kembeq nampun dia teman zikir ngoneq-ngoneq duit-duit, Bapak, ndeqman beduit telu mah. Coba kau beduit telu macem. Yang tedait kelepet gawe ibadah. Mbe saq telu macem? Wah, kawin setengah empat, setengah pitu ni, setengah balu ni. Nggih, mungkin sekedar ini yang dapat yang sama. Ini, ayo, waktu lain. Macem. Saya